Nagsinang operasyon ti Pulisya iti Region 2 nang itunda iti panakakameg ti 8 nga individual ang naglabsing iti nagduduma alinteg. Agsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Kinamag ti Philippine Drug Enforcement Agency Nueva Vizcaya, kabinadang ti Pidaya Mountain Province ti talo nga individual. May sakadagitoy ket minor de edad, baba ni ti drug buy bust operation anay patungpal ijay Vista Alegre, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Dagiti sospek ket agdagayam ken residente iti District 4 Bayumbong. Duwa ka dagiti sospek ket estudyante nga agtawan iti 22, ken may sa 16 years old a grade 10, anay turn over iti Municipal Social Welfare and Development Office gaputa minor de edad. Umunaan ay lako ti may sa asupo ti mapapati ang marijuana nga agdagsan iti agar 50 agramo, kinagatan iti 6,000 pesos. Malaksid pa iti nakumpiskar kadag iti bulsa ken unag ti toolbox ti nausar ang motorsiklo. Karaman pa yan nakumpiskar ti 7 asupo ti dried marijuana leaves nga agdagsan iti 650 grams, kinagatan iti nasulok 78,000 pesos. Inaklon ti sospek nga amuna nga illegal drugs ti transaksyon na. Akinunana, maudi nga aramidan na para kadagiti kakabsat na. Ti dua a sospek nga adan iti legal nga edad, kat mapilaan iti kaskanan a kaso. Kabayatan na, nakamagpay ti dua a lalaki kalpasan na natakuwatan iti lugan dati mapatapata a walagasot a board feet iti assorted nara lumber nga agatan iti 400,000 pesos nga awanan iti kaskanan a dokumento. Iti investigasyon, nasa ripatpatan dagiti otoridad ti kayo kabayatan ti paripatong palda iti border control ijay barangay Bakir, Bagabag, Nueva Vizcaya. Sigun iti First Nueva Vizcaya Provincial Mobile Force Company nang ipatong palda iti 24/7 nga anti-criminality border control checkpoint operation no sa dinokilata si mardang ti maysa a Granja van sakbaya makadanon iti checkpoint. Nabigbig dagiti sospek ada alias Clinton, 27 anyos ken driver, ken ni alias Jerich, 26 anyos, agpada residente Manipod, Paraceli sa Mountain Province. Napaay ang mga presenta ti driver iti lisensya na, ken kas ka na napapapeles, kas iti transport permit, ken dad dumapay. Namampay asaan arestrado ti lugan. Sumango dagiti sospek iti kaso apan naglabsing iti Presidential Decree No. 705 when the Revised Forestry Code of the Philippines. Iti Matugay, Garaw City, nakamagtitalo nga individual kalpasan na namon monitor da babaan iti CCTV surveillance ang nagtakaw iti krudo o sarte may sa commuter van sa jay barangay Libag Norte. Sakbay ang madanon da iti pasat ti Maharlika Highway iti Libag Norte, nakita dagiti pulis asemrak ti may sa suspect iti may sa pasilidad. Dagos mo ti deployment ti SWAT units, no sa din nabaligya na arestar ti talo a suspect manipod iti Tabuk City, Kalinga. Nakumpiskar kadakwada ti dua nga improvise a kalibre 22, sa nga pulo kat dua a bala, sa nga pulo kat may sa nga empty gallons, dua a hose a maaramat tapno maala ti crude oil, pakaramanan ti 5 a heat shield sa chase a naglaod iti mapatapata a shabu. Dagiti sospek kat sumango iti kaso apan naglabsing iti Republic Act numbers 10591 ken 9165 ken attempted theft. Dayan Monica Tukay para iti Pagilya.